Қарағияның басы Қарагастек өзенінің түйігімен құшақтасып, Құлансаз, сол Құлансаз батысында май төбемен құшақтасып, одан әрі суық төбемен жағаласып. Суық төбе Алатаудың сілемін қордай жотасымен жалғастырып аяқтаса. Жаз бойы Құлансаз, суық төбе жайлауларын самалдап жайлайтты. Қыста Байғара, Хан Жамбыл тауларының қойнауын паналай. Жеттік! Жетті осында сүріңдер! Аян берді. Солай еді. Дүниеге ол келет дейді. Ұлыңа өлең берейін бе жоқ әлде? Көген берейін бе деп сұрады. Аллаға шүкір. Солай деді не? Иә, Тәңірім. Егер менің тілегімді қабыл етсең, екеуін де бере көр дедім апа. Иә, Тәңірім, бере көр. Бере көр, Тәңірім. Бере көр. Бисмиллаһиррахманиррахим. Ясат! Ақсарбас! Ақсарбас! Ясат! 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 Я бисмиллах рахман рахим. Бисмиллах. Міне! Міне! Бар жұртым! Қойны жылы! Қойнау құтқан Жамбыл! Елге пана! Қасиеті тау! Дәл осы Хан Жамбылдай! Биік, әрі елінде тірек болсын деп, немеремнің атын Жамбыл қойдым. Бисмиллаһиррахманиррахим. Сенің атың Жамбыл. Сенің атың Жамбыл. Жамбыл деп қойды. Уа, ағайын. Ағайын, туған туыс жұрағат, бүгін менің кішкентай Жамбылым ер жетіп, атасынан баталғысы келеді. Әрине ол мынау тұрған сіздердің ниеттеріңізбен атамыздан баталсақ дейміз. Ай, халайық! Ай, ағайын! Мен Жамбыл! Ай, ағайын! Өлеңім келді жол шегіп! Осынау елге алыстан, түн болды үйге ендейтін, табылмай тұртанышан. Ардақ түйдің есі, ау ардақ түйдің есі, рұқсат ет кіруге.
Бата бер! Бата бер менің жырма! Бат бүтіп үніме! Күңілің тапсын елінің! Жар болда өзің жар демет! Жіберші мені! Бір демеп! Ой, бәрекелді! Әй, бәрекелді! Келі ғой, қарағым! Кел! Хош келдің! Ва ғалейкім ассалам! Келі ғой, хош келдім, бозторғайдай әнші қысым! Сүйінбай, қашанда құшақ жая қарсалат өзіңді! Ой, бәрекелді! Көзің отты түлеп ұшар, мұзбалақ болар мысың әлде? Әй, бәрекелді! Мынау сен! Қиындығы мол ақындық жолға шығуға бел буған екенсің. Білегімді көтеріп, ақ батамды берейін. Бірақ есіңде болсын, балам. Домбыраң садағың, оғың өлең болсын. Ақылыңмен пайдаланғайсың. Шын ақынның ар ұяты өлеңінде болады. Осыны көзіңнің қарашығындай сақтай біл. Әлі де батыл бол. Сенің өнерің халқыңа медет, ісің өнеге болсын. Аллаху әкбар. Ал, жолың болсын, балам. Сапарың оң болсын. Менің парам Сүйінбай! Ай, бәрекелді! Сөз сөйлемен Сүйінбай! Сырлы сұлу сөздерді маған артық Сүйінбай! Ай, бәрекелді! Сөз келеді бір қырап, қыра да ол, қияндай! Ай, бәрекелді! Менің парам Сүйінбай! Менің парам Сүйінбай! Суаны арылай, қызғарайны жалылай, сүйірейді бетінген, ұяламын халықан. Ойға барса ой кей, қырға барса ой кей, өтіп барат біздерден, қайран жасы 18, өтіп барат біздерден, қайран жасы 18. Әдейі аттерлеті бәгугай келдім тойға, басылмаған албырт едім асығыс айтқаныма, кінә қоймай, хайли лилля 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 лилля. Ой, ай күміс асық бауға вәгугай шаман бар ма? Жасылық ұрындырды вәгугай талай жарға. Сен үшін жатсам тұрсам арманым көп, жем болып кетеме деп, жамандарғай, қайлыры лилля-ля-лилля-лебе. Енді шүрген білем ау, өскемесін ай, ескермен езілгетіп, сенде жүрсің ай. Жұртыққа жаралған ұрған
otur, ah sen gerede, ah. Süzüp sizdin jaqqa yengsem qurdu, o yengsem qurdu bay. Qolma bir ustatsan tüsünersin, ahay. Tompayğan tösündegi örtengirdi, ahay.